Burindi Town Council, Kyabagambiire hamwe na Buhanika byona ebirikushangwa omu disiturikiti ya Hoima baataahirira eitaka ry'ekibira kya Kandanda Ngobye kandi baariremeraho n'obu baraabe baabagambiire kuruga aha itaka eri otaireho n'okugira ngu abandi bakatungaho ebyapa. Bwire bunu abarumu bukyali kuba established habwokuba aikaireho obutakwatagana nabantu nabaingi batasobole kwija kutwara itaka lyabo baitu kubaramu bantu nka 30 already abali on ground baitu abandi hectares 20 abyaireho itano abandi isatu abandi bataije nokwija habwokugamba nti habaireho obutetegerezangana baitu hanyuma ya boundary opening tugenda kuba nituterekereza ensonga ezo after mapping. Babaire bari omu rukungaano ahari Buraru Health Centre 3 ogwo ashoboreire ngu bwanyima y'okwigura ensharo ekyabaireho omu kwezi kwa mukaaga okw'omwaka oguhweire, abaturagye abatari bamwe na bamwe bakaikirizana kukwatanisa n'ekitongore ekirikujunaanizibwa aha by'ebibira omu ihanga okwikiriza abantu okubyaramu emiti. Kiri kya commercial forest omuntu oyo okuba noyoreka management plan yawe omuringo ogenda kubyara emiti na muno muno abantu abariho abaine offers omu kicweka kinu abaija kuba nibabyara emiti yaabo so ekikukorera nikyo twija kuroraho baitu ekikuru muno species site matching. N'obu kiraabe kiri kityo, abantu abaataahize aha itaka eri nibenda ngu ebibuuzo byabo otaireho n'ebintu ebi baashabire kubanza kukorwa bibanze bitereezibwe batakarugireho eitaka eri. Abataka banu baikaire omu bicweka ebi nibamanya ngu oruhenda rwarabaga hare. Ahandi ogenda kusanga rweyongeireyo fine abayo nagobororamo. Ondi nosanga kandi rusirimukire muno. Rdc okwikara Hoima itwe turi maiso gawe kunu. Okwetombweta kuri kwingi. Bakaija batwegesa kandi batusaba tukole groups ez'okubyara ki emiti. Indeed abataka abakira obwingi bakakoraho groups ezo. Twinaho group ya Kasinina, twina group ya Kihohoro, twina group ya Kakirangobye, obwire obu bagetaga Kakirangobye. Twina group ya Kirimya hanu omwaitu. Eziri registered twina na group ya Busanga nizo groups twina kandi tukazisubmitinga mu NFA kyonka engarukwamu etatuheibwe up to today kyonka abataka bagenda mumaiso nokubyara ki emiti. Boazi ayongyire yaashoborora ngu n'obu haraabe hariho abantu baingi abaataahiriire eitaka ry'ekibira, tibarikwenda kugira obu baabingaho weena kwonka nibashaba ngu habeho okukwatanisa ahabw'oburungi bw'eihanga. Things we found out is that people had put they had made land titles in the Central Forest Reserve and some of them have received them and we are continuing to receive more land titles. We also saw that some people. Muringo nigwo gumwe, Basigire enda ashoboreire ngu ekibira kya Kandanda-Ngobye kikacwibwamu kubyarwamu emiti y'esente atyo nikwo kuhamya ngu n'abantu abahikire haihi n'ekibira nibaikirizibwa kubyaramu emiti otaireho n'abandi abaraije okutamu emiti ya sente ey'okuguza. There are no many people in the forest and we don't have any intentions of evicting the people. What we wanted was to find to get the, the forest boundary which we have got. Michael Kyakashari ori omuhwezi wa rdc ahabwa disiturikiti ya Hoima Ahigira abantu ba Hoima okukira munonga babaire nibakorera omu kibira eki okukwatanisa n'ab'eby'obushoboorozi kureebeka ngu enteekateeka egi ey'okubyaramu emiti yaahikiirira hatariho kukurura omuguha. So investors obu muraaba nimwija kubyara emiti please mukoragane n'abantu abu murashanga. Yes obu araaba abaire aine ebintu bi ainamu mwikirize abanze abiihemu. Okay then aho mpora mpora we shall transit. Ekibira kya Kandanda Ngobye kikacwibwamu kuba ekicweka eky'okubyaramu emiti y'esente omu mwaka gwa 1934.